Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana ve zidna ilmen ve amelen ve fıkhan fid dini bi rahmetike ya erhamer rahimin. En son olarak namazın mekruhlarını okuyorduk. 24. maddede kaldık. Buyuruyor ki daha ne mekruhtur? Ve lübsü thevbin, bir elbiseyi giymek. O elbise ki fihi, kendisinde vardır. Tasaviru, tasvirler. Kendisinde resimler olan bir elbiseyi giymek. Yani üzerinde canlıya ait resimler bulunan bir elbiseyle namaz kılmak mekruhtur. Daha ne mekruhtur? Ve en tekune fevka ra'sihi, ve başının üstünde bulunması, ev beyne yedeyhi, veya önünde bulunması, ev bihizaihi, veya hizasında bulunması. Neyin bulunması? Suretün, bir suretin, bir resmin bulunması da mekruhtur. İlla en tekune sagireten la tebdu linnâziri. Ancak resmin bakana zahir olmayan küçük bir resim olması müstesna. Ev li gayri zi ruhin, veya ruh sahibi olmayan, ev maktu'ar ra'si, veya başı kesik olan da müstesna. Yani üst veya kendisine yakın olarak ön tarafında veya kendisine yakın olmasa da sağ ve sol taraflarında, hizasında, duvar yahut tavan üzerine çizilmiş veya asılmış büst ya da canlı yaratık tasvirinin bulunması mekruhtur. En zahir görüşe göre arka tarafta bulunması da mekruh sayılmıştır. Ancak bunun kerahati nispeten biraz daha azdır. Ama ayakları altında veya oturduğu yerde bulunan veya karşıdan organları seçilmeyecek kadar küçük olan veya başları kesilmiş veya yüzleri büsbütün silinmiş veya örtülüp yok edilmiş bulunan bir resmin bulunması namaz bakımından kerahati gerektirmez. Aynı şekilde kese, cüzdan ve emsali içinde bulunan paralar üzerinde basılı olan resimler veya bir organda dövme suretiyle çizilip elbiseyle örtülen şekiller veya da yüzük taşına oyulup belirsiz halde kalan resimler namazın kerahatini gerektirmez. Aynı şekilde canlılara ait olmayan resimlerde de kerahat yoktur. İşte ağaç, bina, ay ve güneş resimleri bu cümledendir. Çünkü bu tür resimlere ibadet edilmemiştir. Ancak namaz kılanın zihnini meşgul edecek bir durum bulunursa kerahatten hali değildir. Bir de kuştan daha küçük olan bir şekil veya bir yerde bulunduğu halde ayaktayken bakılınca organlarının tafsilatı belirsiz olan resim namaz kılanın yanında bulunsa yine kerahati gerektirmez. Ancak üzerinde canlı resim bulunan bir elbiseyle namaz kılınması ve canlıya ait bir resim üzerine secde edilmesi de mekruhtur. Fakat böyle bir elbisenin üzerine bir başka elbise giyilecek olursa onunla namaz kılınmasında kerahat olmaz. Bir de üzerinde böyle resimler bulunan yere serili bir serginin resim bulunmayan kısmında namaz kılınması ve secde edilmesi de mekruh olmaz. Tabi yanılma sonucu tahrimen mekruh olan bir şey sevh secdesi gerektirmese de namazın iadesini vacip kılar. Fatiha suresi yerine kasten başka bir ayet okunarak kılınan namaz böyledir. Ama tercih edilen görüşe göre kerahetle kılınan önceki namazla farz yerine getirilmiş olur. İade olarak kılınan namaz ise onun eksiklerini tamamlayıcı mesabesinde bulunur. La katlul hayyeti vel akrabi. La mekruh olmaz, mekruh değildir. Katlul hayyeti vel akrabi,
yılan ve akrebi öldürmek mekruh olmaz. Eğer bunların zarar vermesinden korkuluyor ise bunları öldürmek de mekruh değildir. Çünkü bu hususta hadis-i şerif vardır. Daha ne mekruh değildir? Ve kıyamul imami fil mescidi. İmamın mescitte durması, saciden fi taqihi. Kendisi de mescidin mihrabında secde edici olduğu halde bu durumda mekruh değildir. Yani itibar ayaklara olduğundan imam mescitte durup mihraba secde etmesi mekruh değildir. Daha ne mekruh değildir? Ve salatu namaz kılmak ila zahri qa'idin oturanın sırtına, o oturan ki yetehaddesu konuşuyor. Oturarak konuşan bir kişinin sırtına namaz kılmak mekruh değildir. Ve ila mushafin ve mushaf-ı şerife karşı namaz kılmak, ev seyfin muallakin veya asılı bir kılıca karşı kılmak, ev ila şem'in veya bir muma karşı kılmak, ev siracin veya kandile karşı kılmak, ev ala bisatin bir halı üzerine kılmak ki zi tesavira resimler sahibi. Ne durumda? İllem yescüd aleyha, eğer üzerinde secde etmezse, üzerine secde etmemek şartıyla resimli bir seccade üzerinde namaz kılmak da mekruh değildir. Ancak yanmakta olan sobaya, ocağa ve ateş dolu mangala karşı namaz kılmak mekruhtur. Fakat muma, kandile, lambaya karşı namaz kılmak ise mekruh değildir. Yine aynı şekilde asılı bulunan mushaf-ı şerife veya bir kılıca karşı namaz kılmak da mekruh değildir. Çünkü bunlara hiçbir kimse tarafından tapılmamıştır. Ancak arada engel bulunmaksızın bir insanın yüzüne karşı namaz kılmak mekruhtur. Fakat bir insanın arkasına karşı namaz kılmak mekruh değildir. Ancak bu adamın konuşmasından dolayı şaşırmak umuluyorsa o zaman mekruh olur. Yine temiz olmayan şeylere karşı ve temiz olmayan şeyler yakınında da namaz kılmak mekruhtur. Bunlar namazı olan saygıya aykırı hallerdir. Kabristanda, yol ortasında, hamamda, hayvan boğazlanan yerlerde namaz kılmak da böyledir. Ancak kabristan veya hamam gibi yerde namaz için bir yer ayrılmışsa bu durumda kerahat olmaz. Yine aynı şekilde sahibinin rızası bulunmadan başkasına ait bir yerde namaz kılmak yine mekruhtur. Bir görüşe göre böyle bir yer Müslümana ait olup ekilmemişse üzerinde namaz kılmakta kerahat olmaz. Yine bir kimse başkasına ait bir yer ve herkese ait bir yol üzerinde namaz kılmak mecburiyetinde kalsa bakılır. Şahsa ait yer ekilmiş veya gayrimüslime aitse yol üzerinde kılması daha iyidir. Gayrimüslimin bu namaza razı olmayacağı bilinen bir şeydir. Yine huzuru bozacak ve kalbi meşgul edecek şeylerin bulunduğu yerlerde namaz kılmak yine mekruhtur. Çalgı çalınan ve eğlence yapılan yerlerde namaz kılmak gibi, hatta mescitlerde ayakkabıları çalınması muhtemel olan yere yani arka tarafa bırakmak huzuru bozacağından yine mekruh görülmüştür. Yine kişi helaya gitme sıkıntısı bulunduğu halde namaza başlarsa bu da mekruhtur. Hatta namaz esnasında böyle fazla bir sıkıntı görülüp kalbi meşgul edecek olursa vakit müsait olduğu takdirde namazı bırakmalı, sıkıntıyı giderdikten sonra abdest alıp tekrar namaza başlamalıdır ki namaz kalp huzuruyla kemal üzere kılınmış olsun. Aksi halde namaz sahih olsa da günaha girilmiş olur. Yine namazın sahih olmasına engel olmayacak miktarda az bir necasetin elbisede veya bedende veya namaz kıldığı yerde bulunması da mekruhtur. Ve kürihe yine mekruhtur el bevlü küçük abdest bozmak, daha ve tehalli büyük abdest bozmak, daha vel vat'u cinsel ilişkide bulunmak, bunlar mekruhtur. Nerede yapılırsa mekruhtur?
fevka mescidin üstünde yapılırsa mekruhtur. Çünkü mescidin başından sonuna kadar her yeri mescittir. Ancak mescit ilk yapıldığı zaman lojman üzerinde lojman yapılarak bina edilmişse o takdirde mekruh olmaz. Daha ne mekruhtur? Ve galqu babihi, mescidin kapısını kapatmak da mekruhtur. Çünkü bu durumda insanları ibadetten engellemek vardır. Vel asahhu, ama sahih olan görüşe göre cevazuhu, mescidin kapısını kapamanın caiz olması. Hangi durumda? İndel havfi ala meta'ihi, mescidin eşyasının çalınmasından korkulması durumunda mescidin kapatılması sahih olan görüşe göre caizdir. Ve yecuzu, caizdir, nakşuhu, mescidi süslemek, bil cassi, kireç ile, bugün boya ile, ve ma'i zehebi, ve altın suyu ile nakşetmek, süslemek caizdir. Ancak bu süslemeyi mütevelli vakıf malından yaparlarsa kendi ceblerinden ödemeleri gerekir. Vakıf mallarından yapılmayacak. Mütevelli heyet kendi ceblerinden ödeyerek yaparsa caiz olur. Daha ne caizdir? Vel bevlu ve nahvuhu, küçük abdest bozmak ve benzerleri de caizdir. Nerede? Fevka beytin fihi mescidun, içinde mescit olan bir evin üstünde küçük abdest bozmak ve benzeri şeyler de caizdir. Tabi buradaki mescit ev içerisinde namaz kılmak için hazırlanan bir yerdir. Mescit hükmünde değildir. Böylelikle namazın mekruhlarını bitirdik. Babul vitri. Vitir namazında kalalım. Vallahu a'lem ve ahkem ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve sellem.